Паллӑ патшалӑх деятелӗ Петр Ивантаев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 20 кун иртрӗ. Ӑна сума суса унӑн тус-юлташӗсемпе пӗлӗшӗсем вӑл ҫуралса ӳснӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче асӑну каҫне пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сурӑм ялӗнче кун ҫути курнӑ Петр Ивантаев ку тӑрӑхри халӑхшӑн тахҫанах турӑш вырӑнӗнче. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлни вара мӗнпур чӑвашсемшӗн пысӑк ҫухату. Петр Васильевич кӗҫех 79 тултармаллаччӗ. Сумлӑ ҫулне пӑхмасӑр халӑх пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хастар хутшӑнатчӗ. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗн тивӗҫне пурнӑҫланипе пӗрлех Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен союзӗн председателӗ, Ваттисен канашӗн ертӳҫин ҫумӗ, ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн хастарӗ пулнӑ. Пур ӗҫре те ҫирӗп тата тӳрӗ кӑмӑлпа палӑрнӑ. Ҫак пахалӑх унӑн ачаранах туптаннӑ. Йывӑр вӑхӑтра ӳснӗ ун ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ. Кайран ӗнтӗ тӑван мар ашшӗпе ҫитӗнтӗмелле ӗнтӗ амӑшӗпе пӗрле. Хӑвӑрах пӗлетӗр, тӑван атте пулсан пӗр майлӑ, Ну, тӑван мар атте пулсан тепӗр майлӑ. Эп ӑна мӗнле тӑхӑнса ҫӳренине, мӗнле ҫӳренине питӗ лайӑх астӑватӑп. Ну, шкултан лайӑх вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн, паллах, ҫынсем ӗнтӗ малла вӗренме ӗмӗтленеҫҫӗ. Петр Васильевич калать, эп тет инженер пуласшӑнччӗ тет, анчах та Шухӑш кайран улшӑнчӗ, ял хуҫалӑх институтне пӗтерет. Петр Васильевича ачаран астӑвакансем умлӑ-хыҫлӑн сӑмах илчӗҫ. Кашниех унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе мӑнаҫланса калаҫрӗ. Тӑван ҫӗре, чӑваш халӑхне юратса тунӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене аса илчӗҫ. Яланах тӗрӗспе пурӑнакан шанчӑклӑ юлташ пулнине палӑртрӗҫ. Вӑл нихҫан та хурине шурӑ темен, япӑххине лайӑх темен. Ҫавна пулах, тен, хӑш-пӗрисем килӗшмеҫҫӗ, анчах та хӑйӗн пултарулӑхне кура, ӑс-тӑнне кура вӑл пурнӑҫ карьеринче ҫӳлтен ҫӳлелле хӑпарса пычӗ. Вӑл пурне те кирлӗччӗ. Ҫав шутра мана та. Петр Ивантаев чӑвашсен мухтавлӑ ҫыннисен ячӗсене халӑх асӗнче хӑварас тесе те самай тӑрӑшнӑ. Ырӑ шухӑшлисене ал пама яланах вӑй тупнӑ, пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ. Эс ырӑ ҫынччӗ, Ивантаев. Эс ӑслӑ ҫынччӗ, Ивантаев. Пулас ӑру та пуҫне тайӗ сан умӑнта, мӑн Ивантаев. Ивантаев пулман пулсассӑн Ҫеҫпӗлӗн тӑван ялӗнче асӑну комплексӗ пулмасть. Мӗн чухлӗ пархатарлӑ ырӑ ӗҫ тунӑ. 96-мӗш ҫулхи февральте туса хутӑмӑр 15 чӑваш Ҫеҫпӗл Мишши фондне шутлӑр-ха 24 ҫул каялла. Вӑл пӗрремӗш вице-премьер ун чухне. Пачах урӑхла ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пачах ӗҫ урӑхла вӗренсе тӑма пуҫларӗ. Ҫеҫпӗлӗн юбилей каҫне Мускавра ирттертӗмӗр. Чернигов облаҫне кайса, эсир шутлӑр-ха, ун чухнех Чернигов Украина пӑтранма пуҫланӑччӗ, тӗрӗссипе илсессӗн кайсах ҫӳренӗ. Чӑваш литературипе культурин кунӗсене ирттертӗмӗр. Вӑл паттӑрлӑх вӗт, паттӑрлӑх. Вӑл мӑн канашсене ертсе пыратчӗ, питӗ ӑслӑ шухӑшсем паратчӗ. Президиум ларӑвӗсенче питӗ пуҫаруллӑ шухӑш-ӗмӗтсемпе яланах тухса калаҫатчӗ, пурне те пулӑшма тӑрӑшатчӗ, ӑнланма тӑрӑшатчӗ. Унӑн ӗмӗчӗсем, шухӑшӗсем ҫав тери пысӑкчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫынни Петр Ивантаев ӗмӗр тӑршшӗпех ырӑ ӗҫпе хавхаланса тӗрлӗ пултарулӑхра палӑрса пынӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан тӑван тӑрӑхпа мӑнаҫланса сумлӑ кӗнекесем ҫырнӑ. Асӑну каҫне пухӑннисем Петр Васильевичӑн ячӗ ҫитӗнекен ӑрусемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулмаллине палӑртрӗҫ. Районти пултарулӑх ушкӑнӗсемпе Вячеслав Вахтеркин юрӑҫ вара пухӑннисене чуна пырса тивекен юрӑсем парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.